nos ocupaba. Yo no ocupo de bules y menos en mis aguas. El zapato que aprieta a la larga te hace llaga. Ya sé por dónde vienen, nomás no digo nada. Por algo salí vivo, por algo estoy parado. Y es que al final de cuentas yo nunca he sido malo.